Janda saya. Peperkosa bunting lu. Makan janda lah, punya laki maribad. Kesel. Punya mantu, punya cucu, belum pernah datang kemari. Dok, kenal lu gua, Dok? Kenal nggak lu gua? Lupa-lupa inget. Lupa inget? Iya. Masih dia, Dok, gua janda, Dok, gua. Janda? Janda. Ye. Ah. Perempuan ngerokok. Ah, tahu ya. Ah, kalau apa kali nggak bisa baca saya mah. Nih Dok. Iya, kenapa? Gua punya mantu, punya anak. Siapa? Gua. Abang punya anak? Iya, abang. Dok, perempuan abang. Perempuan? Gua. Oh, kirain laki gitu. Perempuan. Kok suka nongkrong di becak? Iya, temen dong. Oh, temen ya? Iya. Nih Dok. Iya, iya. Gua punya anak 3. 3 anak? 3 anak gua. Bapaknya? Bapaknya 4. Emang? Jablay kali. Ah, itu kan bener. Kawin bercerai, kawin bercerai. Oh. Gitu Dok. Anak 3? Anak 3. Siapa-siapa? Yang pertama si Rintik. Oh. Tuh. Yang kedua? Yang kedua kawinmu ono. Jaya. Itu anak saya. Oh. Iya, iya, yo. Terus yang ketiga. Siapa? Si Mila. Oh. Itu anak saya. Iya, iya. Saya jadi bingung, Dok. Namanya punya mertua, punya cucu. Datang kemari. Ini udah 3 bulan nggak datang-datang. Punya cucu berapa? Cucu 2. Oh, iya, iya. Si Mama yang sama si Sri, itu cucu saya, Dok. Oh. Saya bingung. Ada apa nih? Lagi repot kali. Hah? Lagi repot. Aduh, repot ya repot dong. Namanya sehat apa kagak mertua. Iya. Hah? Sekarang makan apa kagak? Bener. Aturan begitu. Iya. Gua bingung. Bingung? Iya. Bingung mama bikin lingkaran. Ma di tengah-tengah, keluarnya jalan mana ya? Tuh bingung baru. Begitu ya, kayak ayam gitu gua. Cuma ayam gua di mana kagak. Nih Dok, gua juga punya anak si Rintik, stres tuh anak. Waduh. Si Rintik. Laki. Hah? Laki. Perempuan, Dok. Oh, perempuan. Ini Dok, perempuan stres tuh Dok. Iya, iya. Ih. Hah? Apanya? Ya, gede lah. Gede badannya kayak babi. Nih, Dok. Iya, iya, iya. Sebenarnya memang punya anak, punya laki, Dok. Iya. Diumpamain. Benar. Iya, nggak punya laki mah bagaimana, Dok? Mau kawin lagi? Iya, sebenarnya mah mau dok gua. Nah, beneran nih. Beneran mana, Dok? Ada sih deket di sini orangnya. Sini? Iya. Tidak mau gua dah. Tukang goong mau. Ini nggak sanggup. Ih. Ini kenapa? Ini jempolnya udah kayak gede begitu. Kenapa jempolnya gede? Ini, aduh kesininya gede semua, Dok. Apa? Ini jempolnya kayak tujangan pintu. Nih, Dok, ya. Iya, iya. Ya, ini komentar susah juga, Dok, ya. Iya. Yang penting kita sehat, ya. Gua Iya. kesel nih anak gua yang bontot. Benar. Si Mila ngambek kayak, Dok. Siapa? Si Mila. Oh, Mila. Ngambek mulu, Dok. Iya. Pengen sepeda setrum. Oh. Sepeda setrum. Sepeda setrum, sepeda listrik. Sepeda listrik. Iya. Beliin. Ih, boro-boro, Dok. Gua punya dari mana? Iya, iya. Jadi Nah. anak mak nggak ada lelaki, perempuan semua. Perempuan semua, Dok. Lah ini siapa? Hah? Ibu pacar gua itu. Oh, waduh. Gua kenyopin aja kurus awaknya. Iya. Di, Dok, rumah gua mati lampu. Alah iya itu. Kalau lama di rumah. Coba gua telepon ini. Baru rumah bisa kentut. Udah nih gua terhabis damai sama anak gua. Iya, iya. Gua mau ke sono lah, mau nyusul. Mana? Mau ngeliat cucu. Oh iya, Mak. Iya. Tengokin sekali-sekali. Atuh iya, Dok. Sehat apa kagak cucu gua, Dok, ya? Iya. Iya. Biarin gua mau jalan-jalan juga. Benar. Namanya begitu kan, Dok? Iya, jangan sampai cepet tua. Iya. 7, 2. Iya. Mau ngapain? Si Rintik udah pulang belum? Oh, Ah. lagi main kali, Mak. Iya. Hah? Ini cucu. Cucu anak. Taik! What? Aduh, geblek amat Cina. Jauh amat, mendem kali ini. Taik! What? Mampus kali ini. Taik! Oh, kayak babi gupo aja anak. Mirip emang. Bodoh amat itu anak. Babi belimbing. Tuh, hati-hati, Mak, terajang babi lagi. Mak, Mau apa? Assalamualaikum. Salam. Saya pulang, Mak. Siapa? Saya. Iya, Rintik. Masa anak sendiri kagak tahu? Kalau nggak kenal dong namanya. Ikut bukan lu apa? Saya nyariin emak kemana-mana. Aduh, di rumah. Emang emak dari mana? Di rumah aja gua nggak mana-mana. Saya mah habis dari pasar, Mak. Di pasar. Di pasar rame, di komplek, Mak. Ini yang bener. Iya. Emak saya cariin kagak ada. Biasanya emak cenderung di beca. Kan perek gua kirain perek. Emang perek, Mak? Aduh, perek mau gedung kayu. Pantes saya nyariin kagak ada, Mak. Gedung kayu mah bagaimana nih? Nih ngomong-ngomong turunin berat, Mak. Jorok nih, Mak. Emang kalau udah tua jorok? Gua bagaimana? Kayak mobil motor. Masa orang kentut disco? Nanti kentutnya begitu tut. Sama emak, sama emak mikirin emak. Badan saya apa kurus begini. Kayak babi biang. Emang saya gebuk, Pak? Aduh, bu. Emang umpan saya apaan? Kopan, Terus? dedek. Iya, saya ayam negeri ini. Ma, daripada bingung-bingung, mendingan kita minta lagu dulu yuk. Gua bingung sama begini, Teh. Kenapa? Kan lu punya keponakan, Iya. istri. Dengarin dia mau udah kaya ini. Ntar kita minta duit sama orang yang Sebenarnya kaya. Gua pengen ke situ. Teh. Terus? Ada orang nggak datang kemari, sehat apa kagak? Makan kagak nih makolot. Alah, Mak, nggak kudu dipinta anak, Mak. Kalau mau mah datang sendiri. Ini udah 3 bulan, Cik, nggak datang-datang. Berarti dia nggak sempet di rumahnya, Mak. Tenang aja, no, ada Bos Uwin, no. Tukang kelapa muda. Oh, itu Bos Uwin ya? Iya, yang pesta, Mak. Iya, gua lupa gua. Kita kan kalau beli es kelapa sama dia. Oh iya, benar. Pemandu mastur tuh, Mak. Ada. Ada. Iya, ada semua. Iya. Nah, angguran Mak minta lagu daripada Mak ngomel-ngomel nggak karuan, Mak. Bukannya ngomel dong, itu tik. Gua makan sama kayak anak sayang. Atau sayang sama juga anak mah sayang, Mak, sama orang tua di mana adanya. Tuh Mak minta lagu ke Bang Dodo gitu. Nih lu ngundang Mas. Ya, enggak lah, Mak aja lah. Aja gua. Dia atau dia lah orang tua, Mak. Nih anak dulu, ini baru gua. Mak ya, Mak, Mak. Dia Mak yang bandel, Mak. Mak. Tuh, galak tuh, galak, galak. Mulut udah kuncup, udah tua mati kagak mau. Jangan ngucup, tolol punya laki. Alah, bisa iya, Mak. Mak, Mak lagi muda aja ngecup aja. Aduh, laki gua pengen kecup, gua kecup terus gua, Mak. Ih, mati. Nggak minta saya mau punya laki, nggak, Mak, nggak begitu. Sekarang aja laki saya udah mati. Wah, malah gua gonceng pulang. Si goblok. Ah? Mati laki gua. Lu di mana aja nyusul lu. Mendingan sama gua, gua janda, laki gua mati tolol. Mas, saya bilang laki saya mati, emang ngegoblok-goblokin Oh, iya. saya. Salah gua ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. No. Saya minta lagu, Mak. Aduh, buku lu bukan minta lagu. Ke sana. Bang. Bang, Bang, minta lagu, Bang. Minta lagu. Iya, Bang. Tuh, begitu dia kan, Bang. Begitu dia kan, Bang. Aduh, no. Minta lagu, Bang. Amin. Assalamualaikum. Salam. Mamang ini. Iya. Kata saya temannya. Assalamualaikum lagi, Mak. Temannya Bang Miling. Iya. Mak. Mak. Abang, Abang Miling orang mana? Nggak bisa juga tolong. Mak, Banyak teneluk aja nungguin ini, Mak. Nungguin kangkung. Mak. Apa le? Ih, mak budek. Gua apa-apaan aja. Atau orang mama Iya. main di Purinaga mampir ke Puri rumah. Naga. Atau dekat sini saudara saya tuh di depan atau tuh yang abang apa, Mak, yang lagi kita lebaran bagi baju. Ih, sudah. Atuh iya, atuh orang mah kapan rumah saya kelewatan tadi mak mau main kemari lewat di depan rumah kagak mampir jodan. Ini gua nggak tahu tuh tadi pintunya lu nutup. Atau pen mah jauh-jauh hari pen udah dikasih tahu main di Bos Uin, Bandar Kelapa Muda deket rumah. Iya. Atau saya mau udah mas siap-siapan bini udah saya aduh suruh repot beli ikan mah ikan bandeng buat Udah harus nyiapin saudara tuh emak. namanya Jadi tuh. ntar gua mampir dah. Atau mama pen ketahuan doyannya bandeng. Iya. Emak doyan kan ikan bandeng. Doyan. Ih bandeng mah gede-gede yang sekilo 5. Tuh. Mantap tuh ya. Berarti ya sedang digoreng legit, di sayur legit mak. Iya, dipanggang lagi. Atau mak kenapa kagak mampir? Ntar pulangnya mampir gua. Pulangnya mampir mak ya? Iya. Iya tapi mak itu cucu emang banyak dagingnya mah pala, tengah, buntut pada habis mak. Tinggal. Nah bini saya mak makan tuh yang namanya tai bandeng makan enak mak ya. Iya di Wow dipepes, ditaruhin kemangi. Gurih, Mak. Gurih, bukan Gurih bandeng, gurih-gurih Mak. lagi. Itu namanya saudara tuh, Mak. Perlu tuh. Iya, saya makan namanya kasihan sama teman mama. Iya. Iya dan ntar gua mampir. Terpulang mampir mak ya. Iya. No, bini saya lagi mepes tainya. Enak tuh doyan. Bener gurih. Nah, iya enak. Mak, mak dicocol sama petai selong banyak di belakang. Ntar mampir ya, bini saya mepes tainya. Gurih itu. Enak. Ini, Enak, Mak. ini aduh. Tuh, lalapnya ada, Mak. Tuh dengerin budak. Mak ntar mampir mak ya. Jangan lupa. Iya dah. Lo bini saya lagi mepes tainya. Waduh gurih tuh. Gak sanggup. Ih, Doyan, Mak. Ini. Enak tuh. Ini. Mak nggak doyan tai bandeng. Aduh tai bininya. Tai kiper doyan, tai kiper. Tai bininya tuh. Mantar jangan lupa mampir mak ya. Ya, makan yang lu tai bini lu lah. Enak itu. Enak apa? Ini. Mending, Buat aja dia. mending kuning kalau hijau. Ih. Alah, Mak di rumah ya doyan tai bandeng, Mak. Mak baca lagi tai bandeng, Mak. Tai belanda ke mak makan. Aduh, enak kalau. Cuma ada bini, tai bininya. Tai kiper mah doyan, Mak. Tai kiper. Mak, mak, mak suka sama batu. Batu. Iya, batu, batu. Batu, batu. Mak kan doyan batu. Suka. Iya. Nah, di rumah ada mak, dua lagi no. Nggak dipakai-pakai sama saya batu mak. Batu Batunya cincin. gede apa kecil, Mak? Batu, Iya batu cincin. batu omblok. Ini. Ada dua mobil gua. Gila. Mak, amang mak, amang suka mak mau batu. Suka. Suka. Ada no batu es no. Dia cuma minum tolol. Nih, bener ya. Iya. Kata lu, kalau kita belum berangkat ke rumah abang Iya. lu, Iya, daripada kita bingung-bingung, kita minta lagu-lagu dulu, Mak. Iya, ngibul Jangan ya. terburu-buru kita ke sono, bener-bener nggak ada orangnya. Kalau apa nama orang kaya mah banyak ngelayapnya, banyak jalan-jalan. Bener lu. Iyalah, kita nyari ongkos buat ongkosnya ke rumah saudara. Iya. Nama saudara kalau nggak bawa apa-apa mah nggak diterima, Mak. Emang emak punya saudara? Saudara, saudara. Ada saudara kita. Oh, banyak mama saudaranya ya. Banyak, ya Maya. Ntar kita gendong Maya. Kita ngomong di belakang, di depan aja gendong. Gua gendong gua banting ke kereta, mampu. Kan kita anakmu. Waalaikumsalam. Ah, belum ya? Ah? Hebat. Kira ngapain? Duduk. Ati iya, mana nanyanya apa gimana? Ngapain? Duduk. Ih, Ma mulutnya kuncu. Lewer bacotnya. Pakainya ngacu, pakainya ngacu. Bikin kecil, Mak. Orang mama kalau masang gigi yang lempeng, jangan begitu jadi kuncup mulut Mak. Saya ngeliat mulut Mak tertawa. Kan lu yang ngecupin. Amit-amit, sama kita punya laki. Ih, batin udah ngedarawasa, Mak. Digonceng melengker aja mobil, tolol. Mama udah gak ada ruasa. Ngedarawasa, Mak. Mak, ntar pulangnya kita mampir, Mak ya. No, ke warung komplek. Bukan ke rumah saudara. Ke rumah saudara kita ya, Mak. Mendingan saudara. Lah, bodo amat. Namanya kan masih kecil, Mak. Gendong, Mak. Gua banting. Gendongnya di depan, lambung di akang mah. Muka lu kayak sapi. Bakal besok lebaran haji mah. Aduh. Sakit kita digebukin mah. Aduh, kan anak ini. Ma dicariin, Ma. No, masih Iyas. Yang mana? Iyas. Si Iyas. Iyas tukang kakinya keset. pendek. Iyas kakinya Tukang pendek. keset. Dia ada perlu, Ma. Kontol kuda. Kemarin ngarak ondel-ondelnya rusak. Jadi mau beli ondel-ondel dia. Katanya emak punya. Emak punya ondel-ondel. Iya. Punya. Iya. Yang joget apa gimana? Cariin. Ondel joget begini. Iya. Coba, Mbak, Bertis, Mbak, besok kita ngarak ya. Mbak, tahun baru kita ngarak di ondel-ondel aja begitu, Mbak. Ya, lu tehiannya, iya, Jaya. Iya, jadi lu tehiannya, Jaya. Iya, ngarak masa mandi sunat. Lu pakai duit, lu dapet duit tinggal gua pada saing begini. Ini Mbak Percis. Kakak Mak di komplek Tanjung Pasir dapat sekarung Mak Si kita. Dodo jadi lelakinya dong ya. Iya. Iya, Mak. Mak. Dulu si Dodo kan gua. Iya. Mak daripada biara ondel-ondel bikin ondel-ondel kan susah. Mendingan emak aja begitu tahun baru kita ngamen. Lu megang apa? Kita Lu megangin duit kita mah. duit si Yasin Gendang, lu nahian. Iya. Mak, kalau berongsai bagaimana berongsai? Hah? Iya, berongsai bagaimana, Mak? Berongsai begini, berongsai. Nah, coba. Woi, kok puyeng tolol. Kok matanya berongsai nggak merah sih, Mak? Taruh neon merah mah geblak. Woi, puyeng lu jadi berongsai puyeng ya. Hei. Iya tuh. Dapat banyak, Mak. Bener. Aduh, dapat 2 rumah ke loyong gua. Jadi berongsai. Mak itu mah emaknya kalau jadi berongsai mah emaknya terbalik, bukannya begitu, emaknya begitu terbalik begitu tuh. Nah, pantatnya ke atas. Nah. Kok nurut amat dia? Tolol, kok ngenang ikut aja lagi. Emak gua. Besok malah tahun baru gua aja ya. Kira lu pada makan gua begini aja. Di sono ondel nggak boleh makan. Dah lu ondel lelakinya ya. Aduh, ondel. Begini aja lu mah dok. Iya. Tenang aja mah. Ayo. Nyanyi minta kita lagu lu kali jodoh yuk. Hah? Lagu si Dodo. Budak. Minta lagu si Dodo. Coba bayangkan ya, Mak. Ayo. Ma mau kemana? Minta lagu si Dodo. Iya dah. Mak, kalau jadi berongsai mah minumnya air kelapa. Nggak kemana. Menyungsep situ tuh. Iya. Leher kepatah bagaimana? Ya berongsai nu. Sambung lagi. Sambung lagi. Palanya pantatnya ke atas, palanya ke bawah. Berongsai mama. Salam. Jorok nih, Mak. Minta lagu sih begitu. Tahan. Berapa lagu dah ini? Lenong. Lenong. Iya. Berapa lagunya nggak ada? Ada. Gua cabut lagu dong. Tabuhin lagu. Minta lagu, tabuhin lagu. Minta lagu disuruh ngambil, keblok. Oh iya. Kali. Dok, gua minta lagu ambil. Iya. Emaknya minta sih. Iya, ini bukan mau tabuhin lagu. Kita ngapain, Mak? Oke. Ya ayo. Kali jodoh, Dok. Tabuhin lagu. Ye. Saya mah alat musik nih, suling, tambang, kromong. Kalau lagu mah nggak bisa saya mah. Nggak bisa. Iya. Apa bisanya, Dok? Emak kan yang bisa. Iya. Ya, gua ngomong bagaimana emang? Si corek. Nih, gampang laguin. Hah? Gampang laguin, pukul guain. Nih, gampang pukul gua nyanyi. Oh, emak bisa nyanyi. Iya. Lagu apa? Biasa. Biasa apa? Kali jodoh. Kali jodoh. Coba saya mau dengar kalau emak bisa nyanyi. Bapak-bapak hajat. Iya, Bapak iya. Hajat, Bapak RW Uwin. Tenang aja, no. No, air panas lagi digodok. Menurut gua. Hei, laju-laju, perahu laju. Asik. Kambang, dang dung ding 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 percet. Oh, ada percetnya ya. Ada. Itu lagu apaan ada merecetnya, Mak? Kali jodoh budak. Oh, Dengan orang gampangnya begitu kalau menyanyi. Iya. Ya, gampang. Bisa dong. Bisa. Ya, joget deh. Ya, tenang aja halus. Ai. Nah, pemandar, pemandar. Bang Master. Iya, udah nukerin dia, Mak. Oh, nukerin duit. Bukan, bensin sama kereta. Ai, keramat apa di kali angke. Dong dang ding dang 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 percet. Aduh, jangan lu. Kan emang ngajarinnya begitu. Gambar. Kok ada merecetnya, Mak? Itu kecerek aja merecet kecerek. Coba tukang gampang ngajarin. Nah, dek dek dek. Tuh begitu. Suling. Suling. Tuh ta titit titit titit. Titit siapa? Kromong pakai kromong. Romong nang nong neng nang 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 percet. Keset pakai. Masa lagu ada titit titit. Keset a o e o o o o o e. Pegel amat di lagu. Gendang dang dung ding dang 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 dang. Gong ger. Nah, ayo. Wah, gua capek amat diborong semua. Neng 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 neng. Eh, kecerek. Tadi dia yang merecet kecerek. Ati itu Mak, emak ayah udah mukul semua, Mak. Ini jadi. Jadi. Nah, jadi dah. Daripada ngopi rasanya. Banyak belum ngopi kan pada ngantuk. Bareng apa dong, bareng. 65, 65. 65 ya 65. 75, 75. Kapan nyanyinya, Mak? Wah, Mak. Ai, keramat apa RW di Kali Angke? Bener, enakan nyanyi mau beca. Beca mah turunan senang. Pali bewok mana pali bewok? Ada. Lai, ya ada juga lu. Ai, keramat apa di Kali Angke? Siapa itu, Pak? RW Win tuh. Pak RW Win tuh. Jimat apa Pak RW Win pakai? Udah ngebuntel kan. Siang malam Pak RW Saya tangisi. Kasih Pak RW. Iya, Waduh mak, ngasih duit 30.000, pala kita diketok. Lumayan alhamdulillah Pak RW supaya sehat panjang umur. Alhamdulillah ya, Dagangan Pak. saya lancar. Biar banyak rezekinya. Ya sekeluarga pada sehat semua. Iya. Apa tadi? Kalau Pak Erwin lompat, saya yang pegang. Tuh, tuh, makasih. Pak RW. Iya. Penting sehat lah, Pak RW. Iya. Bajang, bajang batali sutra. Mastur pula. Mana mastur ada? Kali bewok. Iya. Om ada rasa dulu baik. Bukan makanan gua menurut rasanya. Bajang, bajang batali sutra. Makasih Pak Mak. Erwin. Noh, si itu noh, Mak. Inilah. Iya, inilah. Iya. Bapak Jali. Mana pengen naik sepeda listrik yang dicolok, Mak. Mak, pada listrik yang dicolok, Mak. Aduh, kabel udah Entar lu konceng gua ya. Iya, yang dicolok. Ini anak siapa, Mak? Oh, ini namanya si Mail. Bilangin, Mak. Bilangin. Nila, Nila. Besok lu tahun baru nggak begitu gue injak. Si Tore. Ya, mau dibeli masih Iyas. Si Yasin udah dibeli gua katanya. Nah, pintu sekarang kunci, kita pergi yuk. Mau ke rumah Empok. Jalan-jalan, Mak. Iya, Mak, ya? Ya, ke rumah Empok. Iya, rumah adek kalau dia mah Empok. Rumah ponakan. Rumah adek saya sono, yuk. Si mak kunci rumah. Ayo. Bodrek. Ibu gambar, ibu piano. Deh. Ngejar siapa sih, Mam? Nih ngejar Matoyot lu. Yang bener, Mam. Tuh. Nih kalau nggak salah nih. Nih Matoyot lu nih. Mam. Hei, bule. Cucu gua mau jual kemana? Hah? Mau dibawa kemana? Apaan? Cucu gua. Mau dijual kemana? Ini? Apa yang mau dijual? Ini? Tanya cucu emak. Nggak bisa nanya-nanya lu dulu. Bawa kemana cucu gua? Ayo jawab. Apa yang mau dijawab? Atau orang mah tanya dulu. Ya lu yang bawa, gua nanya lu dulu. Saya kan yang bawa. Iya. Saya anterin ke emak. Wah, nggak mungkin. Mau bawa kemana? Bagaimana mau dibawa kemana? Bingung tuang beca nih. Tanya dulu orang mah cucu emak kenapa saya bawa-bawa. Hei, Iya, Mak. sini. Sabar, Mak. Bule. Saya. Ya udah. Ini dengerin, Mak. Udah, coba mau kemana? Dengerin Mas, sabar, makanya pelan-pelan. Tarik nafas. Gua darah naik. Naik darah. Orang naik darah, darah naik. Gua naik beca. Jadi, Iya. Nong habis diusir, Hah? digebukin. Bule lu yang gebukin. Wih, si Jampang udah mati tolol. Mak, sekarang begini. Apa? Mak kenapa ngotot sama saya? Ya lu yang bawa. Seharusnya tanya dulu kenapa cucu emas saya bawa ke sini. Begitu? Iya. Tadi bilang. Tong beca susah, nggak ada. Mak, kan tadi dibilang digebukin, diusir. Ya lu salahnya apa? Coba gua tanya. Salah apa-apa, Mak. Bule kan dia salah apa? Sih diusir. Nggak ada. Biar mah kayak permen karet. Orang mah nanya sama siapa diusirnya. Entar dulu, ini si bule. Bukan, bukan. Siapa yang diusir? Dengerin. Mak, sekarang begini. Daripada ntar mas saya, kalau bukan tukang beca gua gocak lu. Nih mak, nih cucu mak, saya bawa ke sini. Dia kalau nggak dibawa ke sini, itu artinya cucu mak nggak kenapa-napa. Berhubung saya bawa kemari, jadi ada masalah. Masalahnya? Masalahnya nih dia dipukulin sama ibu tininya. Kok ada? Kok ada bapak lu? Gak ada. Bapak mau lembang. Gua bohong, bohong. Ada bapak lu. Lihat nggak bohong, bohong. Gak ada. Orang ke Palembang. Bapaknya pergi ke Palembang. Begitu bapaknya ke Palembang, ya, gua pelol ngomong. Begitu bapaknya pergi ke Palembang, nih dia ditinggalin sama ibu tirinya. Begitu bapaknya pergi, dia disiksa. Kenapa lu, Le? Ya mak, Ada seminar. namanya saya pembantu, saya nggak bisa ngomong apa-apa. Gak mau ngebelain, Mak. Wah, makan gaji-gaji. Makan buta, jangan bapak yang buta. Begitu macam. Sekarang begini mak, terserah mak. Saya kesini udah nganterin cucu mak, mak mau ngurusin syukur, nggak ngurusin juga. Nama cucu gua gua urusin. Atuh iya, saya mah cuma nganterin ke sini. Pamitan dulu saya mak. Iya. Permisi. Iya, jadi di jalan. Ini siapa, Mak? Biarin, ntar pagi mah pegal dia ketawa. Mukanya nggak asing pemain TikTok semua ini. Sial. Duh, ono ananya di bangku rombeng no. Mana lep bagaimana? Lep jangan lupa colok-colok matanya. Kalau lep yang kamerin cincin batunya. Kali kalau lep matanya. Oh no, lagi masih kelapa masuk ke lab. Ya ada bininya kelihatan begini kecil. Ih nggak ada yang semangat. Oh no, adanya di balai romeng. Hei, Bung. Mak, ini urusan madah. Hei, dulu. Tunggu. Ih, ada apa, Bu? Ini orang mukanya nggak asing nih. Sama pemain TikTok juga. Di mana aja ada nih anak. Laku nih anak, tinggal gua yang nggak laku mikirin nih. Bau. Siapa nenek-nenek Bob Besi? Bapak nanya dia. Tanya aja sama dirinya. Hei. Ma ditanya. Lu sama dia. Sampean siapa punya nama? Aku. Jadi aku. Saya. Saman, Pak. Saman. Ya. Sama. Oh. Gue mah suka main betokan. Main apa? Main betok. Main betok kayak gimana, Mak? Itu ikan betok lele cepat. Man. Udah biar apa kek. Hei. Siapa laki-laki? Le, bule. Le. Batala batali apa dengan perempuan dua ini? Hei, hei, minggir lo. Nggak kehitung nih. Nih. Nggak kehitung. Pak, sekali lagi saya mohon maaf. Iya. Maksud Bapak apa nanyanya anak-anak? Iya. Memang lagi gua cari perempuan dua sesuai foto yang gua bawa. Gua mau tanya dulu. Silakan. Neng, sini Neng. Apa? Siapa sampean namanya? Mau tahu aja? Iya, mau tahu banget. Mau tahu banget. Siapa? Saya. Mamai. Mamai. Iya. Yang satunya sini. Siapa namanya? Oh, RW Naria. Sri. Sesuai. Apa itu? Ut, Jut, sesuai. Udah pasti nggak salah lagi. Ini ada yang lebih dikit. Pak, boleh saya nanya? Boleh. Bapak bawa apaan? Foto. Foto. Foto siapa? Itu cewek dua. Lihat. Ini anak majikan saya. Oh, ini dia. Coba. Silakan. Ada, Bang. Ada. Ah, iya. Apa sih? Bener kan? Bener kan ini? Benar. Baca, Bang, baca. Selamat sukses. Atas diraihnya ISO. Apa? Itu foto. Foto mata, Foto, itu foto. mata lu ini apaan bro? Baca apa lu? Selamat, Anda mendapatkan beca. Orang mah sepeda setrum apa beca. Ma, Le, Man, minggir. Apa kata dia? Le, Man, minggir. Ut, ple, dun. Nggak kalah siap gua. Gua juga bisa. Apa gimana, Bang? Ut, ple, dun. Yut, pe, ut. Hei. Le. Man, minggir. Gua perlu sama yang namanya Mamai dengan Sri. Ntar dulu, Pak. Iya. Ini mau kemana? Yang main kolerome katanya. Pak, kalau Bapak perlu sama dia, nggak bisa begitu, Pak. Maksudnya? Nih, neneknya. Nah, cucunya emak. Jadi kalawarganya? Bukan kalawarga dia mah, bukan kalawarga tukang beca. Bang, caplang, caplang. Hei. Caplang. Hei, siapa namanya nih? Maceplek. Ada apa, Plek, urusanmu cucu? Jangan tanya man gua mau apa. Ya, penting. Gua mau perlu, gua mau potong nih anak dua. Woi. Dipotong bukannya ayam. Gua mau sate. Lu minggir. Kecuali nggak ada turunannya nih makolotnya. Kecuali nggak ada makolot. Lu perempuan. Perempuan dulu mah bisa silat. Hah? Siapa tahu lihat di film. Oh, lu bisa silat. Silat. Dia bisa silat ternyata. Silat laut silat. Mak, mau orang dulu. Ya. Namanya orang dulu. Jangankan ilmunya, si ludahnya juga manjur. Ya. Arjun, tangkap, potong kepalanya perempuan dulu. Tangkap, tangkap. Pulang, pulang, Pulang. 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 Lu pulang. Pulang. Kamu pengen lu. Oh, oh. Apa? Yang ngekik kita rupanya. Apa itu, mah? Hah? Hah? Bisanya gua aja. Heh. Pulang. Hei, Merjun. Bagus bukan Merjun. Der namanya. Arjun. Ya. Hei, Merjun. Hei, Merjun. yang ngalangin, Pak? Jun, pulang. Siapa pulang? Lu pengen selamat pulang. Saya pengen selamat Ya, pulang. ini cucu gua. Oma ngalangin. Oh, berat. Rambut asli sial. Woi. Woi, rambut asli. Lu nggak mau bunuh cucu gua, lu yang gua bunuh. Rambut gua sial. Nih, kata gua bukan asli. Rambut asli sial. Woi, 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 berantem ini berantem. Berantem jangan pegang rambut sial. Ini anak dijambak lagi rambutnya. Waduh. Hut. Halo. Rambut gua dijenggut sial. Atau gua nyerah rambut lah. Itu kalau begitu kayak ondel-ondel si Udin. Gegibrik. Hei, Lekman! Minggir! Plejun. Aturan gua potong anak dua jadi lima. Oh, kalau bisa. Lu nggak siapa gua? Eh, gua nggak tahu. Ji, pun nggak tahu. Sampai. Minggir. Ini urusan cucu gua. Lu mau pulang dah. Lu pengen selamat pulang. Sebelum gua teng-teng nih kepala nih bocah dua nggak bakal gua pulang. Oh, apalagi gua. Ayo bertanding. Boleh. Ondel-ondel. nih, Pak. Matiin. Tenaga dalam PA. Ayo, foto. Ini siapa? Ini siapa nih? Ini Bang Ali uang kaget nih. Itu bawa tas. Bukan sayang papan. Wah. Bang Ali uang kaget, Bang Ali uang kaget. Mak. Ada siapa Guru Nursin itu? Ini lu kenapa pada ribut di sini lu? Li, lu jangan ikut campur, Li. Ali bewok. Ini emak kenapa ada di sini, emak ini? Nah, kayak ondel-ondel. Kawinin aja. Mamai. Mantau. Ai, mantu kurang ajar. Malu, Mak. Mana? Bangsat, udah keluar. Ya. Ada mau banyak inputnya. Itu kumis. Oh ini mantu, ini anak mau kemana? Hah? Siar, anak. Mak ini saya baru. Mama. Anakku sayang, mengapa kamu ada di tempat ini? Nangis di hadapan orang ini sebelum gua bunuh mati lu pada. Bikin kuburan 6. 7 dah 7. Nih selalu 1. Ribet nih anak nih. Waduh, rambut bukan dipotong dijenggutin mulu. Bang, abang ini siapa? Gua. Mat. Petir. Dan string tap-tap layar. Mat Ceplek. Saudara Mat Ceplek. Maksud dan tujuannya apa untuk menjaga anak? Jangan tanya tujuan gua mau apa, tetap yang namanya gua jawara jagoan, gua mau bunuh mati. Gua mau dapat Oh, yang namanya orang mau bunuh mati pasti ada alasannya. Alasannya gua cuan duit. Oh, saudara perlu uang. Tuh. Sekarang mau begini. Pak, Iya, saya iya, sekolah dulu. Waduh, Saudara Ceplek, ondel-ondel. Ya. mengapa menginginkan anak saya sampai terbunuh? Ada apa? Siapa yang Jangan suruh? tanya sampai mendalam. Yang suruh siapa? Top. Yang suruh gua adalah uang. Tanpa uang gua nggak bakal jalan. Bener nggak anak-anak? Ada bertali-bertali apa lo? Hah? Ini kan anak-anak saya. Iya. Saudara mau bunuh di tengah perjalanan. Ini anak lo. Iya betul. Bener anak lo. Iya betul. anak gua. Seri antara mama. Iya betul. Sekalian lo gua bunuh mati. Saudara Ceplek, saya katakan sekali lagi. Apa? Atas dasar apa saudara ingin membunuh anak saya? Udah gua katakan dasarnya gua uang. Tanpa ada uang gak bakal nih anak gua bunuh mati. Oh, jadi rupanya saudara ini perlu uang untuk membunuh anak saya. Atas perintah siapa? Saya ingin tahu. 200 juta yang perintah gua. 200. Minggir kalau lu pengen selamat. Minggir. Satu langkah pun tidak akan gua. John, lu tangkap. Tangkap John. Besok dia nyuruh lu omelin. Ini apa-apa sutradaranya. Kalau nggak ada sutradaranya kita ngadu nggak bakal menang. Iya, udah. Gua menyerah udah. Woi, mau kemana lu? Hei. Lu mau kemana lu? Nyerah gua. Gua udah bilang bikin kuburan 7. Buat lu atuh kalau lu. Dulu rambut gua Gua siap. matiin. Tangkap. Tangkap Ali. Tangkap Ali. Tenang. Ali. Tenang urusan gua. Tangkap Ali. Iya. Ali Jaya. Ali Jaya. Tangkap. Udah tenang. Tangkap. Minggir, Pak. Enggak bakal gua minggir. Enggak minggir. Anak gua. Enggak minggir. Kagak. Gua minggir. Ngadu. Jadi gua masih ngadu nih. Hah? Lawan Pak Guru. Ali Jaya, masukin. Masukin. Tolong lu. Gua bilang makan nasi jadinya kentut tuh. Woi, woi, PA. Besok gua nggak bisa ngupas kelapa. Udah bandar kelapa mulu. Polis udah tahu mah beli besok ya. Le, Promo dah. gue ingin tahu. Siapa yang memerintahkan anak saya untuk dibunuh? Udah gua katakan jatuhnya gua baru gua kasih tahu. Gue yang nyuruh 200 juta. 200. Berantem. Jangan banyak gua bikin kuburan 6 hari. Silakan kalau Ayo bertanding. Sayang papannya. Hati-hati papannya patah. Sayang papannya. Woi, malu malu Sohano. Kemana? Malu. Le, udah lah, le. Buka. Woi, le, udah ini le. Sayang celananya. Aduh, mama yang ngeliatin celananya si keple. Udah, woi, malu, malu. Aduh, si Sri ngeliat celana si Ayo, le. Sini lo. Bangun. Bisa bangun. Bangun. Bangun ya lo. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita yang tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.